hemos visto muchas historias de cómo la tecnología puede ayudar a las personas y les agradezco mucho el apoyo que me han dado. Es por eso que este fin de semana voy a estar dando una charla de la tecnología al servicio de las personas en la 3D Printer Party, y también voy a estar haciendo un taller de prótesis impresas en 3D para que armemos algunas prótesis en vivo y les pueda compartir un poquito de mi experiencia. Así que si no tienen entradas todavía, cómpralas ya mismo para la 3D Printer Party en Chile. Va a ser este sábado y domingo en la sala Omnium y no se lo pueden perder porque también van a haber otras charlas muy cool, van a haber talleres, exposiciones y también voy a llevar mis propias fichas maker para que intercambiemos allá. Nos vemos en la 3D Printer Party.